Souleyman, l'enfant prodige. Dans un coin reculé du Sénégal, là où les routes ne sont que des sentiers de sable et où le soleil se couche en embrasant l'horizon, vivait un garçon, au regard brûlant, au cœur vaste comme l'océan. Il s'appelait Souleyman. Il n'avait ni chaussures dorées, ni terrain en gazon. Il n'avait que ses rêves et un ballon. Pas un ballon neuf, un vieux ballon cousu à la main, donné, usé, presque crevé. Mais pour Souleyman, il n'était pas ordinaire, il était sacré. Ce ballon, c'était son frère, son allié, son arme contre la résignation. Chaque matin, avant même que les coqs ne chantent, Souleyman était déjà debout. Il courait sur la terre rouge, esquivant les pierres, jonglant entre les arbres, s'entraînant seul comme s'il jouait la finale d'une coupe du monde invisible. Les autres riaient parfois. « Il se prend pour un pro », disait-il. Mais il souriait en silence. Il savait qu'il voyait ce que les autres ne voyaient eux pas. Quand le tournoi du village arriva, les tambours résonnèrent. Le ciel était lourd, le terrain poussiéreux, les regards tendus. Devant lui, des garçons plus forts, plus grands, plus sûrs d'eux. Mais Souleyman avait quelque chose d'autre, la rage douce de ceux qui n'ont rien à perdre et tout à prouver. Le match fut rude, le temps s'égrenait. Puis, dans les dernières secondes, Souleyman reçut le ballon. Une seconde, une aspiration, un crochet, un tir. Le filet trembla, le silence tomba, puis l'explosion. Le village entier cria son nom. « Souleyman! Souleyman !» Mais ce n'est pas le but qui changea sa vie. C'est ce regard, celui d'un homme en bord de terrain, un ancien joueur devenu entraîneur en ville. Il l'avait vu, il l'avait compris. Et ce soir-là, à la lueur des lampes tempêtes, il tendit la main à Souleyman. « Viens à Dakar. Tu n'es pas fait pour rester ici. Ton talent est un appel. » Et ainsi, le garçon aux tresses, celui qu'on appelait fou, devint Souleyman l'enfant prodigue. À Dakar, il n'y avait plus de sable, mais du béton et des règles. Plus d'amis pour rire, seulement des adversaires pour tester ses limites. Mais lui, il ne faiblit pas, car à chaque frappe, à chaque dribble, il portait avec lui son village. Il portait le regard de sa mère, la voix de son grand-père, la poussière rouge de son enfance. Souleyman n'a pas encore soulevé de trophée, mais il a conquis quelque chose de plus grand, la foi en lui. Et cette foi, rien ni personne ne pourra jamais la lui enlever. Leçon à retenir, tu peux venir de nulle part, et pourtant devenir tout. L'origine n'est pas une frontière, mais une racine. C'est ce qui te lie à la terre, même quand tu touches les étoiles. Et toi, oseras-tu écouter la voix de ton rêve, même quand personne d'autre ne l'entend?